jilata Santos Sayri, khaysa provincia Pacajes, Corocoro marka Tupucu, jay uksa tuqit jutant'awiraki. Aski p'ukipan jilata Santos, kamisaki. Jak'arapxatt'asim, hermano periodista, jumanakaru jallallt'apxsma, aka Radio San Gabriel, ukataypit jumanaka qhanañchunipta kunatix aka Qullasuyu markasan pasaski jallkuna qhansanipta ukat, nax walipuniw jallallt'apxsma, hermana periodista, ukhamaraki jumanakax chiqpacha aymara aruta, aymara yapump uywamp qamasir jilanak kullakanakaru k'uchirtayanipta, ukata jallallt'sma, hermana periodista, nayaxa purt'antwa khaysa marka Topoco, comunidad ayllu Santiago B, ukhata, mä trámites, uka utjip trámites personal, uka documentonakat, ukanaka radion yanapt'apxarakitanaw, ukat ukar purt'anisinwa, jichhax karu jak'acht'asnawayta aka programa wakichaw, ukampixa akan wakicht'apkta ukaru, hermano periodista. Waliki jilata Santos, yasta, Topoco marka kunjamaskisa, jilat kullakanaka anchhit urasan kuna lurawimpi sarant'asipki. Bueno, aka provincia Pacajes marka Topoco, uka municipio Corocoro jallukhankiw, uka depende, ¿no? Entonces, jall ukhamarux Topoco markax mä k'ita llakt'atakiw qamart'apta, porque nikara aruskipt'asiptasina, aguacero jan purt'it, la uraqarpan purt'apxituti, ¿no? Entonces, purt'isa, purt'apxarakitu, pero ratukiw uka lupi, junt'u lupimpix wañsuwaraki, wañsuwaraki ukham. Janiw mantienxit khä pasir maranakjama. Ukata llakt'atakipta, pero anchhitax markachirix qamarapkiw niya, yapusata tukt'atawa, janiw yapusatxap nayrjawa, jichha niya siwara, surkt'añana, kunakakiw jichha suyt'atax, jichha ukataki hasta aguacero igual munatakixa, qañaw surkt'aña, jupha, juphataki pasakipxarakikiya, ukat jichhax cebada surkt'aña jallkutakiw suyt'ataki, ukat ch'uqipapax niya alert'anikirakiw, ya, niya aka jutir semana pichxat'añ munataxan, ¿no? Kunaka ukhampacha, porque marka Topoco alturankiya, qullu lumjankiw, ukat kunjamatsa ch'awxat'apunirak, aguaceros mä k'anak sullxat'apunirak ukhamaw. Wasayp'us purxat'iwa, ukat jichhax chhurunaka wañst'akirakpachaw lupiw, wali fuerte, hermano. Lupiwa, yasta. Jilpachax wañsuyxarakpachaxa, sasktaw, yasta, ch'uqipapaxa niyaw kuykuranki sasina, ¿no? Niyaw, niyaw. Ukax kusisiñay kullaka Carla. Ukhamaw, yaqhipa provincias tuqinakana purxat'aski, yaqhipa uja tuqinakan llakisiñjamarak ukhamawa, kamachkarakiñän, ukhamapachay jakawisax, jiwaspachach yaqhipachax juchanixpachatan ukhama t'aqhisintaksañjamarakiyampi. Wali juchararapinïtansi jilata César jupaxampi. Hasta jiwaska munch'ukistana, k'umistana, juchachastana, yanqhastana mä warmiru, mä warmirus yanqhastana, mä chacharus yanqhastana, ukata inas alaxpacha Pachamamasas phiñasxchi, ukat akhamata jan walt'äwinakas utjchi, uj uras jan sum achuñ munxit jistanampi, ukat wakisiwa askicht'asipxañanakas jilata Freddy. Jay ukaw, ¿no? Yasta askicht'asipxañaspa ukapi, yasta munasti, munthapisiña. Munthapisiña. Munthapisiña pachanktanwa jilat kullakanaka. Akham, jan wali pachanakanktanaya, kamachkarakiñäni. A ver, jilata Santos, saskayataw trámites ukaw luraña sasina. A ver, kuna trámitenakampi sarant'asipta uksa tuqina. Bueno, aka nanxa trámite personal ukham, ¿no? Ya, ya. Documento personal, kunakama, pantjtatanakastakirak, ukat jallkunakaru soluciont'ir purt'anta, niya soluciont'atakirakiw ukham. Entonces, jallkuru purt'anisin nax karu, kunapachati mallkukayät, autoridad purt'anipunirïta karu. Nayrja purt'aniyät uka aynacha Sopocachi ukhankän aka ch'a radio ukat. Ukarus purt'anirakiyät ukat jichhax. Aka Altonqhi, ukat purt'anikipunirakikt ukham. Autoridad akasakirakiw purt'anijam kuna yatiyäwinakampi, markachiriru yatiyañataki, entonces, jallkurjam, jichhax niya saniw autoridadaxti, base, ukhamat, ukat mä trámitenakamp purt'ant ukham, jichhax ukat akankt'awaskta. Y khaysa Topoco markaxa alturanchixay, niya sobre 3700 nivel del mar, ukha lumankiw ukat, ukat wa, thaya luma, thayakirakiw ukat. Jall ukhaman jichhax qamart'ataski, niya aka urunakasa, Todos Santos, aska urunakas past'awayxi. Uka sañäni seres queridos, familianaka chhaqtawayxi aka uraqit, ukat ukanakar amt'asiñ, ukham ukanakampis past'awataxiw, jichha Topoco markan suyt'asiktwa mä jach'a feria. Jach'a feria. Feria anual San Andrés de Topoco, 30 de noviembre, ukhaw ukat. niya aka 20, ukat qallantxir feriax yast, janikiw na irt'anxapxakiw ukat, ukat mä feriax fracasorjamakiw sarañ muni. Ya. Pero wakisirakiw aka Pachamam na saxa aka uraqi, ¿no? Kuntiqa ukhanti qunt'atäktan, sayt'atäktan, Madre Tierra sastanxa, entonces ukarux wakisiw respetaña, respetomp uñjaña. Uka sañäni aka uraqitwa phuch'unakas mistu, ums churistu, pastunakas mistu, kuna achunaks, ch'uqi papanaks achuytan, ukarux wakisipi respetaña, mä respetompi uñjaña, ukaw nax sañ muntxa de que, aypisax, walja jilanakasax, khas Dios awki, hasta uka, walikiski ukax, Dios awkisaw uka taqi kuns irnuqaway, pero wakisirakiw aka, rumpaqa, aka Pachamamaru, kunti uraqinak unxtaytan, qhulltaytan, tractoranakamp saqukiptan, ukanakar respetaña, uka nayax sañ muntxa. Entonces, bueno, uka taqikunas iyawsatawa, janiwa khitirus obligkaraksnati, sino sapa maynita, sapa maynit jiwasan saräwisa, fe, iyawsäwisa utji, ukhamarjam jiwasax sarnaqt'asiñäni, ukakiw. Tukt'ayañataki na arunt'awayä aka provincia Pacajes, marka Topoco, autoridades originarias, jach'a tatas, ukhamaraki tata yapu alcaldenaka, ukhamaraki autoridades sindicales, central agraria, subcentral, secretarios generales, sullka mallkus, ukhamaraki autoridades políticas, corregidor, junta de vecino, agente, comité cívico, taqi phuqt'ata Topoco markan autoridadanaka, entonces ukanakar jawillt'awañ muntxa, arunt'awaytwa de que aka feriatakis mä sumak organizasiñäni, ukhamaraki aka ukham lupintask awasinukta ukanakatakis amt'asiñäni, ayununakampis mist'añäni, mä markachirinakampi, jall ukax nax sawañ muntxa, porque akham dejaskiñäni, ukhamak jan kuns amt'añäni, janiw askïkaspat, wakisiwa ukanak amt'asiña, uka nax sawañ muntxa, arunt'awayt. Taqpach markus, mallkus autoridades, jupanakax, nayrar irpxarusipa, janiw jayäxiti, aka hasta noviembre, diciembre jupanaka cargo tukt'awayxapxaniw, enero, yaqha mallkunaka mant'axarakintus. Jall ukanakampis ya sumaki organizasiñän, uk nasist. Por último, arunt'awaraktwa familiaxaru, mi esposa Encarna Choque, jupax yapump anchhita uywampi ikpachawa, entonces ukhamaraki mayni wawitaxa Eugenia Zaire, ukham mayni wawaxas akanakan ciudadarukiw jutxapxi wawanakaytus, ukarus ya arunt'awarakt, jilanakaxas aka Cobija Pando, ukanapxi Silverio Zaire, Alfredo, ukanakarus arunt'awarakt, wawanakapa, esposampacha, taqi familiapach. Entonces, ukhamakiwa qamart'ataski aka provincia Pacajes, entonces, mä unidad ukamp sarañäni, autoridades municipal, municipio de Corocoro, honorable alcalde Emilio Maldonado, juparus arunt'awarakt, concejalanakapampacha, taqpachaniru. Mä jallalla purt'awayta, hermano periodista, jumanaka arunt'awapxaraksma, walikham sarant'apta wakichäwinak, wali sum, jumanaka markaru, aka Qullasuyu markaru qhanasayapta aka yatiyäwinakampi, kunaymañas chuymacht'apxista, ukhamara consejonakampi, wali sumaw, entonces, radio Katupa jumarka, wali suma mist, qhana, ukhamakiw mistata, entonces, radiompipiniw sartatarak, iknuqatarak, ukham. Jallallakipana, hermano periodista, jallallakipana, hermana. Jallallakipana, jilata Santos Zaire, jupampiw awaytan Topoco markat jutant'awarak jilat kullakanak, ¿no? Jay ukaw. Jiwasaxa mayt'asipuniñän alaxpachaw kitsaskayätan. Kunjämatix Pachamamat ukakipkarak kunat ukaxarjinay sarnaqtanxa. Kunjämati mä pankax utji Pachamama y la humanidad, sasin jilata Eugenio Raúl jupawa qillqt'awaraki aka panka jilat kullakanak, ¿no? Jay ullart'añäni, señor. Kamachkarakiñän pachakixwa kullakakal juk'amp arusisknaw, yas markachirinakarus katuqt'askaraksnaw. Ukhamaw. Sarant'awxañäni, viernes uruki kut'arxañäni. Walik sañän, qharurxaniwa, viernes uru juk'ampi kut'asinkayän, ukhamax purt'anipxata, uka pachpa wakichäwir arst'asiñatak. Jikisiñkama. Walik.